Shalom kigo kia moyo agosho Jesu akumio Ngai witu. Muthenya mothe ni ngenete ndenda uka kumu present na kairitu gaka karari birthday yake ira. Kugo ndenda umuthi just kera ikaundu kega gakene ni karehaga maundu mega muno thiini wa kigo kia moyo. Koguo no nyende ona nyumu mumiririe mumwire ni murathime na mumwire happy birthday. Na waithera wa kigo kia moyo. Ngito murathime mugithie kumu era happy birthday na mwende na mutuge waithera wa kigo kia moyo ni tukwendete Ngai witu akurathime na gwikaga wega aguturagie na aguthakaragirie muthenya aguthakaragirie mucii waku family yaku maundu maku na uria wothe wihokeire Ngai akuhingagirie na agukinyagirie. Happy birthday my love, and thank you ni tondu wa gukorwo nwendete kigo kia Ngai na nikio giki uriaga hata kigo kia moyo. Ngai witu agutuge na gwike wega we mundu murathime. Amen and amen and amen and amen. Tell waithera wa kigo kia moyo kaundu kega. Shalom shalom. Amen.